Mauliate ma di hamu pande nami, ma di hamu pangidoan nami. Antong pande nami, sude angka na denggan na uli na tajalo di parngoluanta di hasiangan on, sude i sian Amanta Martua Debata do. Alani pargonsi nami, asa husomba hami Amanta Debata Anak dohot Tondi Porbadia, Debata Ama Sitolu Sada. Baen hamu ma gondang somba i.